Ahanba magtada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taramna oksabaga loinana ikokno na khuramjari. Ngasi so mayam gidamakta nungairaba Funga wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpana Athouba Meetei. Hausi wari asi mayam gi mafamda khudol tamjari mayam punna taminarsi. Anaiba asongba turel amagi mataida Nupi ama mangak phawba ising manungda luplaga machindu melaga tumina lotli. Isingda leirabasa nupidu maraibakta humang sinthabadi leptri masasu nikpa leptri. Aduga turelgi mathakta chatliba lambi mathaktuda thang ten paiba mi oi khara wari sari nipa amana. Lambidi swaidi loire. Aduna ma swaida swaidana leiramgani. Nipa amana. Mayam. Nupi dudi sida leirene. Nipa aduna nupidu masamdu phoiraga isingdudagi soro soro singkhalai. Nupidu kanna lauri. Ai bathado. Ai wanda phugano. Ai bathado. Hoi. Tum leu. Nakhondu taningde. Nipa aduna nupidu masam khuda pairaga ising mathakdagi mamaida khubangna phak phak tharaga singkhalakli. Moi nupa mayam maraktudagi lusingba amana. Sauno, nang kharadi phure khoina. Adubu, aikhoi bu hena wahalabadi. Nang amuk thadoklaga, amuk tanaraga. Handak ne hena amuk otkani nang boina. Nipa aduna nupida sanga pharaga purakpagum sarang apikpa amada hapaga puri. Aduga auction loifam yamna motpa mafam amada kauksinki nupido. Khul amadani turel mapanda lining banipa ahal ama ayukto korong namit khurumjari. Ipudu namita yenglaga. Korong ipa nanaibu matam sangna mapugi thagul toba ngamhanbiyo. Ana ayek yaudana leita laira kayabu konbiba ngamba. Makhoibu pija pithak ngamba ohinbiyo ko he korong ipa. Hayum sidaba. Ipuna lai khurumba loibaga masak matau onthokna sangkholabi laigi mafi setpi nupi ama laigi athian pot pairaga leplammi ipuna law mathakta karasi. Ipudo laimangi asoba sumangduda phamlaga masak matau phajabi nupiduda nangi hairuktu sida thamo aduga ai ngasidi isada thabak amada sinake aronba wafam ama sinake tangzabina Kari wafam oirabano ipa. Ipagi bema. Nahak ngasidi. Ipagi mating pangbagi matam yorukle. Kothang kauba. Ina kirak yamna khunba. Lam amale. Mafam duda. Nahak. Aigi pakhol ama chalo. Ipagi kari pakhol no ipa. Ai haike. Koroba kauba. Matik leiba nipa amale. Mafam duda. Mahakna aigi isa nupibu luhongduna laukraga mi oyogi minungsi amatta yaudana otpi naibiduna thamle kari maramgi mana aigi isa nupibu olibano haibado aigidi mahakna aigi taibang pane aduga nupi haibasidi nupi na tawba ngamdaba leite yeknaba mi phawba nupigi minok amada lan mi phawba leimaida khutlai thadanaribane Aduna nahakna aigi khulai oyo. Aduga mafam aduda aina changba ngambagi pangal thongna leitre. Aigi tawba ngamba matik mayai loikre. Ahal oirakpana. Aduga nupa adusu matik mayai leiba nipa amani. Mahakbu maithiba piba ngamba amatta ngairaba khulai ase masak phajaba nupini. Aduna nahakna mahakbu matau karamna khudum chanduna Malem taibang pal asidagi manghan khigadage haibado ai nangwanda haige Ipagi loksing pauta nasa loksin jari Ipagi thauda nasa da sinabiro Asumna ipuna tangjabidu phatraba mafam aduda pakhol tharami ipugi masabu kanbinaba Asumna tangjabidu leptana lakpana laingoi ngakta leiba mafamda hi masa amakhak leirami Tangzabidu hi makhong dudang hak urum langli aduga
ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯃꯌꯦꯛ ꯏꯗꯕ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯡꯖꯕꯤꯗꯨ ꯐꯤꯉꯧꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯦꯛꯇꯨ ꯂꯝꯇꯥꯛ ꯆꯦꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯡꯖꯕꯤꯗꯨ ꯂꯝꯇꯥꯛ ꯆꯦꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯅꯝꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯂꯝꯇꯥꯛ ꯈꯨꯗꯝ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯒꯤꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯡꯖꯕꯤꯗꯨ ꯍꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯤꯛꯂꯕꯁꯨ ꯍꯤꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯑꯩ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯡꯖꯕꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨꯁꯨ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯡꯖꯕꯤꯗꯨ ꯍꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯂꯩꯉꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯅꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯡꯖꯕꯤꯅ ꯍꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯎ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯡꯖꯕꯤꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯡꯖꯕꯤꯗꯨ ꯍꯤ ꯆꯤꯡꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯡꯖꯕꯤꯗꯨ ꯍꯤꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯆꯤꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯗꯅꯤ ꯀꯣꯔꯣꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯐꯝ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯣꯕꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯅꯥꯏꯁꯥ? ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯕꯨꯞ ꯕꯨꯞ ꯂꯥꯎꯍꯜꯂꯣ, ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯁꯤꯠꯅꯕ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯂꯣꯟ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯂꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅꯁꯨ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ꯫ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯆꯦ ꯅꯆꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯅꯕꯤꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯈꯟ ꯈꯟꯕꯤꯔꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯖꯅꯕ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯄꯤꯅꯤ ꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ humdra-marifꯨ ꯁꯨꯔꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯁ, ꯇꯤꯜꯂꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕꯤꯗꯧꯅ ꯍꯥꯀꯠꯆꯩꯌꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯐꯥ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯔꯣꯕ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯔꯣꯕꯗ ꯈꯥꯅ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯜ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯇꯥ, ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯉꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯞꯈꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯁꯤꯔꯥ? ꯏꯇꯥ, ꯃꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯂꯥꯛ ꯇꯝꯐꯝ, ꯑꯣꯠꯐꯝ, ꯐꯨꯐꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯇꯥ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯇꯥ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯑꯐꯣꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯟꯈꯤꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ, ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥ, ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯣꯔꯣꯕꯅ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯅꯥꯏꯁꯥ? ꯑꯣꯛꯁꯟ ꯂꯣꯏꯐꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ, ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ, ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯎ, ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ, ꯇꯔꯨ ꯇꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ
iyambagi nupi oirambado khangzari korobana hairamba masak matau yamna phajabi nupi dudi somda mot khraba maphamda thambibana angawi male masamana menman tadre mafi moral kuzu kumel yengbada onthopa phibam ama haibado oiri nupi do aduga nupi ada adai kana sunate lining ba ipugi masa nupi duni korobagi nupi duni Yaipubi ni korobagi manai ani ahum nupi dugi manakta sangli manai amana Yaipubi da kada aino ne masak phajabi nupi ama sida lei haidubo sida kasin da phamli basi oira male sida leire moi ani ahum do nupi dugi manakta changlaga nupi do tap launa makhut paibaga nipa amana manam side siroi khoi yambana masak am phajai aise nipa amana sidi fazana namthire mayam law mayam nupi se kau duna pukhra se somda Yaipubi na ai mafam sida dum leigani nui abu thado ai bu ningtama lo mukta ai bu thado nipa amana hai chumna leiba khoi phawbu ining tamdra kan sida nang bo kon sida kiram haina na ningtam hanbi haino ha law nasung na manabi mayam gi marakta nayado khiga charula ha isung imanabi haiba Yaipubi do tumina laikre Yaipubi do nipa singduna pubadu yaduna kaisum sanglom da pukre nipa singdu manaton singdu men duna ipugi masanupi Yaipubi do nupi mayam marakta langsinkre namidang amani atiyasu thawan misang na punglang langli thawan misak marakta chawraba thama set amasu kabak thogli ising ipaksu thawan misaki mamina atiyaga masak manari ising ipakto nongthak lekha atiya ani thokpa mali aduga ising iyai duda tangjabidu hi masadu da tonglaga hi duda masi lengdana phamli magi lamtak se phingau du yenglaga tangjabidu yum amada yenglaga oh ising ipak sigi mataida onthokna ningthina sariba chawraba mi lising kayana leiba yaba ngorok ngauba wanglaba yumsi oibatai ipagi masana pina leiriba mafam ase he karino hi makhada karigumba ama leiba malibase ising manungi sanga oirambasu yai adubana khoi aingonda kai hogano nalaibak thigani noi tangjabido ngorok ngongna zawrba konong manba yumda tamna hi do mong hadana honjin khibaga tangjabigi hi tawramba mafam aduda karigumba ama sor tapna holaga tapna phagot hauri ipugi masanupi do nupi mayam marakta yam harauna leire hausi adubu ipugi masanupi Yaipubi di masadu okon manam koktabana mayam do masanglakpada koisen jenari Yaipubi na nupi mayam da kaino noina zelibadubo ha mayam honang do manam do yadrita aduine khoina yanau sangu jen badongna chelibase mayam ita Yaipubi se sengna mukta iruja thokpi se mayam dana Yaipubi do pharaga nupi mayam iruja phamduda busilami hauji Yaipubi do masamau ngorok ngongna manam chendana masam manado pumting tingna phajare korobagi sangai dani mangakta utup muksauna sanayan bani pa ama korobagi manakta nupi leiba lakli nipa duna korobada aigidi minai ohengadabani angamba Phajabi minai thambagi lamjelama aigi lamda yamna kanna chana khalagli Phajabi minai nabi thamba ngamba imungda miyamgi ikai khumnaba phangi miyamna kokno nei korobana angamba nupi khanbiyo mamalgi wani ita mamalgi di kayano aina pigani aigi iranbo upul sangbai amadagi upul marik ama takibagumbani nupi dugi mamal dudi adudi nupi du khalasi angamba mafam duda changnaba tawrasi korobana itaw waro bibati yade aikhoini itaw bu pusinbada itaw gi mit aikhoina khumjingani karigino haibada aronba mafam hoibagini itaw gi mafam si aidi kireda phare aronba thabak haisidi luna tawu tabani ne ha law changsi aigi mitse khumjinbiro somda nipa ama
Nupi mayam leiba mafamduda hotana sensilei ising pumso chona. Hey hey hey, noi nupi mayam, noi nasak singdo, amo pala inta silaga leinaro. Nupi leiba mi lakre. Nupi mayam do amaga pakhatna yengnaraga nupi amana. Ibung sak thongbana hairibase, aikhoi thuna tausi mayam. Ngaihaki matungni nupi leiba lakpani padu, nupi mayam duda leiduna yenglaga lepli aduga korobada. Ish, angamba. Nupi singsidi loina thihe. Khuthi ama tongna thire sidi. Korobado matomta. Korino ne. Nupi mayam sigi kusu sidi. Ngahandi phajaba yamni hobadai. Chak thongbani paduna. Angamba. Makhoina handak khangthi thiribase. Ahauba cha insang chaba phangdaba. Amadi ningthi ningaina thambidabagini. Otpi naibiduna thambirabanina ikai hangoina hairabada thagi khongka phawbu laktaba yaure isel singse nupi haisidi leini do ising jaiba makhai tagat tekpa oh aidi sel mangladra dudi Somda Yaipubidi masak thinaba udwai amata taiba nang haudrabanina madi nupi mayamgi marakta lotli nupi leiba lakpani paduna phare angamba ai numi kharani angambagi asida saidanglaki nupi singsi angambana phajana amukta pija pithaktuna loina phajalo aduga ai nupi se amuk khallaki korobada tumina lei namik nini humni haukhri nupi leiba lakpa ina khunba kobani padu nongma matomta Korobagi konong matay da chenba, lulu lauba turel ipaktugi matay da pamlingay. Turel matay da hoba, nabab pambi amada, nupi ama nabab pambi do, lamlaga nabab higli. Aduba nupi do nabab do higbada, ina kunba na nupi do gi phazaraba, acheng ba makwang do urami. Ina kunba do, nupi do gi makwang do ubada, matindu kutlaw na yotlaga. Nupi sidi, kanabu oiri ka ba? Nupi si, korobagi da leiba nupi bu oiri gatra. Ina khunba da nupi dugi manakta changki. Ina khunba na nupi dugi manakta changki bado, kangphalgi marumdagi karigumba amana yengli. Yengli bado, sa ujek, bhut, hingsabi, amata nate. Seloy yaibani. Seloy yaiba, hairibani pa ase, korobana phabi kraban nupi amagi mazani. Kuire. Mahakna mamagi khongbuli duna laklibasi somda ina khunbana uriba nupi do tangjabini seloi yaibadu tangjabida yenglaga aigi manglanda hairamba tho masina aroiba asumba oiramlabadi phanida phanadi yamle aigi manglanda hairambagi matung ina mioi kayagi matung ina duna imagi khongguli raklibase adubu hektamak oiramdaba aina khallibado adubu ai Mafam asimadi thajaba thamli nupi asi aina thajai mafam sida imagi lefam soidana phangkani seloi yaibado tangjabida yengli aduga ina khunbasu tangjabida henga tawri yengbada onthokna mit nakraba haibaduni ina khunbagi maong matawdo ina khunbana ibema nangbu kana oirigaba yengbada apamba phawini na hakbu aina Tangjabina nokphet tawna makhwangdu laga nabab anembadu lamaga tada aina ibak se lalakpada ahawba haise urure adugi chabada hawgadaba manba uhaise amata heklaga yumda pugi tawrambane ibema hai adugi maming nobak kawbane aduga ina mafam asida numit kharani seidanglabanei phari adudi tada ai amuk khongdoinaba tawjarage Ish konjel siga lamchat thawgalon aduga saban siga ish ai tu se khyau chunghe ibema natom ta lakpu sumali aduna nahak aiga punna yumda hankrasi nahak aigi wafam asi yabiyo mafam sida nahak nongmani leithakho ibema gi pe na ba thawgal tawjagi natraga ngasimak aiga punna hankrasira Somda korobado magi mathol naiba
ngawrok ngawba yum awangbagi aroiba lampak manba yum thaktudagi lepaga ina khunbaga wari shariba nupi asidi kanano is masak matau shaban kusu sidi is ishasi tu sungna pamhalle karino ina khunba sidi nupi siga hi masa amada tongkhrine hai kana lei turel da hi ama honkribasi amta thalo Mikup amagi matongni ina khunbaga tangsabiga na tongliba hidu korobagi hi kunmuk na koisali koroba na hi mathaktagi karino itaw ina khunba kanage ayaba yawraga nupi asi luna puge tawramlibana ina khunbana itaw angamba koroba mahak sidi turel da hi holaga lam koiba lakjaba nupi ni aduga isa yanaraga ibema nangsu chin khara khumodana kari isa yanaba haidi hai ina khunbasi phajalo manai amana masak phajabi nupi sidi chalan khradoira iyamba hai apangba nupi asigi damaktani ne aina aigi nungshiraba marupsi hot kadori base khangjarani iyamba tangzabi do koroba da irang minok ama nokselli aduga ina khunbada sound amuk yengsilli koroba do matomta nupi si lalong amada lakpa malise Somda seloi yaibadu mayamna tawnaribadu kupna yenglaga nipa sidi koroba hariba misaktunidana aigi mangda taklamba imagi leifamdo mafam asi oiridana adu koroba hariba misak asidi yamna nahanidana phare ai pambai ama tawduna manai am hatoklaga manai dugi phidu ai setlage ina khunba hariba nipa si koroba na mangak asi kaklaga isingda thadakrene phajakraba lukraba isingsi ina pungang haline nupi asi koroba na kidanaba themkrene koroba na tangzabida magi sana sangaida marengjamda kolaga pusinkre aduga korobagi manai ama korobadagi leithahawi mapala muk thoning leene hera isingsida dum Seloi yaibana korobagi manaidu tungdagi makoktu tap launa pairaga prok launa leikhai mapanda lairi pakta naning tamna thokseura Seloi yaibadu nipadugi mafidu sesilaga sangli somda thongakpa ani wari kanna sari thongakpa amana is hauziki nupidudi masak khupajam tawri da chumbajani nupigi haktakta mi hatpa kaise Kisuk kide kaidu thongakpa amaduna nupi leiba lakpa nipa dudi isingda mangak yawdabi tawraga akhoi masina kaida si thawrino mana tamnaga sangleisina sana ibunga nangna chithana thawrisibu kari aromba tawrino ha aronbaga tawramladi yamba korobagi mihat khangedana thongakpa aniduna moigi mine khalibadu seloi yaibadani seloi yaibana mapal thoklubani da thongakpa amaduna korea ai khoigi mi dabu ma do na wang chawba masa mu phaba khonjal chawba yawbrane yare ai khoine nang amu kalak kanjaw mankhini chango somda korobagi nupi ahal mayam thampham mafam amadani seloi yaibagi mama sanareidu yamna pikla leikol amada lei singdu ising saina atiya mathakta yenglaga aigi isa lakle aine isa gi manglanda chen khibo apa taibang mang phang na renga sidi koire ko aine isa urakhidaba chahi kun haire ko aine chahi kun manga suba matamdagi aiga isaga kaina hankhibane koroba hairiba Patraba misakasina adubu hauzikti isa lakle nong manini amuk hawkre tangzabidu korobagi manakta yamna nungaina leiba saduna korobagi aronba khangdoknaba kanna hotnari aduga somdana amuk ina khunbagi lamda ina khunbagi mazil manaw ani ina khunba halaktabagi jingnaba wakhal poknare ina khunbagi manaw nipa atombana mayamba yaimada kamai tawni sidi tayai kuirene ta sauna halaktabase aduni atomba
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯆꯨꯝꯂꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯍꯟꯅꯗꯤ ꯇꯥꯖꯣꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯀꯣꯔꯣꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯂꯣꯜꯂꯒ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯃꯔꯜ ꯇꯥꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯂꯣꯟꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯎ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯉꯦꯂꯩꯅ ꯇꯌꯥꯏ ꯏꯆꯦ ꯏꯇꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯃ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤ ꯌꯥꯏꯃꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯗꯨ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯀꯞꯄꯛꯏ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯟꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯏꯃꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗ 이때마디 까마이트 허리에 돈바 이때마 야이마나 센나허리바니 때에 이때마기 찡리바 마사도 거러버기 마kok도 부럭라가 퍼버리 잉라시 아두디에 돈바 파나디 마얌레 거러버나 이코이기 람다기 후드나 부키바 나피시 아두부 루리바디 거러버기 레이펌시부 아이디 캉디니 돈바 아이디 마기 마탁다 란 따닝나 레럭리바 chahi phana yamlabane tasauna athingba pibagi ngamdabane tayai itaima handi khanglamni itaima da tapna phingdana hangsi aduga korobada lan tarasi soidana yaimaga atombaga da mataima hangi manakta phamli sakhenbina tapna phamungdagi yaima atomba se korobagi mapham yoba ngamba lamtak se ni madugi lamtak se do araiba che nate korobaga aron balalon khuyek inaba mi khaktana paigadaba lamtak se ni oktaba nayambado nupi su lalon bane aina noida wafam ase haidok pasi su ikai nayambado sibada matik pudi jari haibabu ipuroi banina yamna pende afaba mina मागी मचे मचहंगी तमक लमन खुमलकपनी हाइबा ओइरबदी आई पेंथोकलमगनी अदुबु फत्तबा अमना असुमना तौरकपसिदी आई यामना पेलोइदौरी इतैमगी बुंगोनी अदुना लमताकसे सि पाइसलो अदो कोरोबा हाइरिबा मिओइदो अराइबा मी अमदी नते मतिक मयाइ लेइबनी पानी चेक्सिन्ना चलो याइमगा अतोंबगना फनी दैमा एखोई कोरोबदा लान तानबा सेम सारी दैमा येकनाबा याम्बा इना खुनबना मचिल मनावगी ngaklo सेलोगी दमक सेमगत चरंबा मरनाइगी लानमी तेंगोलोई सिंगदु तुरेलदा चावरबा ही चा कया थादादुना इसिंगी लंबीदा मयाम्बगी लमन खुंबा चटख्रे कोरोबगी सना कोनुंग तमना अदुबो अंथोकपनी तांगजबीदु मराइबक थीगदौरे कोरोबा नमागी मनाई अमदा लालोंग अमदा लाकपा नुपीनी ममिंग लोटपा नुपीदो अदुगा यामनसु सिंगबा नुपीनी पामुई माबो इन हातोकपा अमदी अवाबा पीबसु थेम नौदुना लोइनबा यागदबा नुपीसु मांदे अदुबु मतम खरदी अइना माबो अइगी मिसुम लैवा तौदुना महाक अइगी पुंसी खोंग्लोइ ओइबा याबरी यंगी सेलो याइबदो कोरोबगी मनाई ओइदुना ममागी लेफम मफम खुदिंग सिनबा थुंगना थिरकलिबसी फना कुइरे अदुबु अंगकपनी कोरोबगी अदुक चावरबा मफम अदुदा कैसुमसंग अमता थेंगनादे नुपी हाइबसीमा अमता उदे सांगलबा मी चतफम चावरबा का अमदनी मी फारगा थमफम कैसुमसंग संगफमनी सेलो याइबदो लानमी अमगी नाकंद लेपगा थोंगाक तारगा अइबु लामी अमा अनि फारगा हंगबना फगद्रा अइना सुम थीबनादे ओइगदबो मानदे अदुना अइ कोरोबगी मनाई अमा अनि फारगा थिंदेकलगा इमागी लेफम हंगबना फरने इपा मसक खंगहौद्रबसु इमादी अमुक्तंग उनरमलगा अइ सिओसु सिगने अइ सिबा यादे कोरोबसे अइगी खुत्ता सिगदबने
Tanjaruda korobado manai kharaga khungup makhol thokna lapna lai. Korobana sangdrong sangba yengbagi loiba naidaba phaglangi matai mataida mainam pareng pareng thetba kaisum sangi lambi duda wangang laga lakbado seloi yaibana khonjel ninna tai. Korobado wangang laga lakli. Isingi mataida lanmi ama siraga lerame haiba. Aigi yum basida yekna basi ama khukna te. Changlakli basi ani ne. Mising na singba aigi lanmi yamna lain hatba ngamba haibase. Nipa amasu mafum asida leirabane. Nipa do araiba nate. Matik mathona legani. Korobado seloi yaibagi mapa lana chatki. Seloi yaibado koroba ubada manai lanmi amagum chap yungna lepaga leiri. Mangakta sumna thamlaga makhong anidu subjillaga korobana mabu thaikibada korobado seloi yaiba haifesu yenglami. Korobado nupi mayam leiriba mafamdugi kaisum sang adugi mayaida lepli. Korobado pharaga thamliba nupi mayam aduda koina yenglaga ngasi namit nini humni asigi manungda nupi tangkhai ama atopa lebak amada yongani ena aduga handagi thasida aigida leiriba nupi loinama aina atopa lebak kayagi nupi lalon phamda loina yonduna anauba apikpa nupi masa masa sing amuk leishama pung phanaba semgatkani. Haujik leiriba nupi ayamba chahi kunthra loina lankhalagle. Aduga nupi leiba lakpa singidi leisha pungkak oiba ngakta singlei. Maram asina korino nupi mayam sina kapnaragliba sina. Hai kapkanu ni noiba. Aduna hena nungaina leiga dauribani ni noiba. Nupi amana sauna kaplaga. Aikhoida thangpiyo. Aikhoi isa itomta loina sijakhige. Sa marakta aikoi hingba pamde. Hai aingonda sa kaina haiganu. Aigisu hingnaba lambini noibu yolibase. Noigi mamang thakta noigumba charong kaya yon khrabani aina. Shemgatliba aigi lanmi shemgatliba konungi yumjao nupi yolaga ngaktani. Nupi mayam maraktagi Yaipubina tapna mutlamdai thaumai yamna nganbani siramdai mi wazau yamna ngangbani loiramdai punsigi matam waba phabani maram sinani nangna haraujari-bado jagoi su sado isei su sakdo ahauba su sahoro. Manai amana kini magi waside haida mamik khuyeng siga laifhauga mandroha magi wase haida. Manai amana as sawning mandala pangangangini hui su sauri pakhong du khongiduni mangta yoling phabagi aduini mana khongisi. Somda seloi yaibado lami tara phangba kanung amagi mayaida lepaga korino magi lambi side somda natra mana jangkhibado aronba lambi haibado masi oigadoira. Haujik aina pharaga thamliba lanmi anido amuk phudeklaga asengba lambi hanglage. Haujik seloi yaibado ka amada korobagi mi anido pharaga khuraigi saruda yotna kali. Karamba lambiro nupi miyam lotlaga thamiba mafamado ha karamba lambiro. Nipa nang aikhoigi iyambada khanaba hogano matik mayai senba iyamba korobane. Seloi yaibado wa ngangde magi chawrba khudumdo leimaida dup launa thinthai leibakto tret launa lam kunmuk hena chekhai leimaido thak thak ni. Manai anida matin kut launa yoli seloi yaibada piri piri yenglaga phamli. Somda korobado mathakta haibet yengkhalaga yu ha habra hamaya mathakta upun taraklibase. Manai amana iyamba phajana dinni yu haramdo male. Seloi yaiba lanmi aniduda nangi korobado matik mayai kayamna lebano matik mayai kayamna lebano lo aigi tungi lo aduga lambido aingonda marik chumna tao. Nipa amaduna phani yamba lawida koroba sirasu aikhoi anidi yamba sigi manai amuk oihoba yai mi sirasu aidi siba yadri. Koroba ki manai anida sekauna kau tauduna seloi yaibadu nupi mayam lotpham aronba mafamdugi lambi tara phangba mafamdu tamna purai. Manai amana sababa yitlongi khwaigi aroiba lambi sini changphamdo
nahakna changbaga ising leiramgani ising du iruplaga amuk phawgalakpada thong ama leiramgani madu hangdoklaga nupi mayam du leiramlani aduga tholakpana oi thangbagi khwai iroi loiba lambi sida tholakadabani noi aniga puna sangse kari yenglina ha manai ani duna hoi phani shapaba yetlomda changaga oida thokpani lamse yai chango tolomu somda tangzabida korobagi ka manungdo haudongna ngari thibada chakhum mathanga onbagum okhaidi yam section thamba malida nupi mayam gi lepham lamtak se thampham do madu hek phanglaba aigi thabak loire tangzabigi matungdagi korobana tapna nangna thirido phangaba thabak loiba nate anauba thabak amuk haugadoribane nangna thirido phangloibema naha ki lalong nga apangbada khoisak thakpane masak matau phajabi nangde aina mamal khwaidagi tangna yongadoribane tangzabido tamina lei makhum hangdoliba upuda yenglaga aduga tangzabigi makhutta che ama paikhi che du thang masa ama satlawna onthokhi aduga thang du korobada laktana langsilei angakpani thang du korobagi manak yausilakpaga thang du hanagi che du amu olaga leimaida amuk tapna taki tangzabidu ingangakna pakhali korobada makhut ani du tungpunna lepaga chumna leiramlagabu asuk tamthi khraba thabak aina tawba ngamgadaba nate aigi yam khraba lami tengoloi singsi aina haiba yadaba nate aingonda kigadaba nate mi amana luchingba oiba ngamlakpa haibase tawba ngamba yamna leibagini nupi mayam tha nang kadai da thame nang lo nupi mayamna ai khoi bu kan ba la hore koroba nangi matam loire haina hori base hey lalon itikta ayet papi ga noi bema masi nangi na thaunati ai gi haija singjabida iral tan bane aina natrabasu moi bu kan badi soidina kallani nupi mayam do aina khale na tumta nate haiba mafam sta lakliba aigi yeknabase adabu aibu noi anina panaba ngamgadrane ha matam pumbada aranba na maithigane haibase nangna khangde ha ai minai nubi nang seina phana kana nungshina bo hotnaramani madu yararoi law nangi anoba kasum changda korobana tangzabida makhuta tap launa lambaga tangzabigi mayadagi maibul ama brulauna kamthorei korobagi mamaidu pumsak chai korobadu tarang haifet chatlambadagi korobagi mamaido hanagi sakhamda amu hanjalei korobadu nokthorei karisu leitaba nangna ibu yeknabo henba nang hojai hai korobado magi mayadagi tamachil sangbai ama tangzabido kamsilei tangzabido phalauna chongthoi tangzabido mayadagi mai amu kamthorei korobana maduna nangin hai aroibani haiba aina khangi aduna korobana magi makhuttagi thauri chabul ama kapthorei aduga tangzabigi machin bando loini yesinkhre tangzabido hausi korobana masamdo khuda pairaga sorsor launa chingthorakpaga mapalda yaima amadi atombagi lanmi khongloisa kayaga loinana yaimaga atombaga na korobagi manai lanmi singdo thangna loini yalaga hatoktuna leiramle korobagi lanmi manai singdo matat tatlaga loina taraga leidi lemaida korobadi madu ubada mamanga chak manakre aduga somda seloi yaibana nupi mayamdu mapanda loina puthorakle korobadu seloi yaibadu ubada sauningman khiduna seloi yaibada tamachin thangmachin manba chabul mayadagi kamsinki seloi yaibada seloi yaibadu korobana kamsilakba khutlai singdu thangna phara soidali
Korobado Seloi Yaiba tamna nganglaga songsilei mayadu sadawna ichawchawna higatlaga Seloi Yaibado magi sangbai mukchawba fajaraba kindu tapna tasinki Seloi Yaibana magi kindu tasinbada kindu mai masa masa prek prek launa hawi nongthang macet prek prek kapi dangjabido Seloi Yaibagi kinduda ngakna yengli mayamsu Seloi Yaibagi mai kapa kindu ubada mamit mana thuppa yawnei Yaimaga atombagadu matin yoli kinduda yenglaga Seloi Yaibadu mangakdu prok prok theklaga matam manghan biyate amuk khuthada tuhanke khongnam wangba samu phaba aigi kin asin amuk thinbada siriba ingonda Korobana Seloi Yaibagi manakta hek yoksilakbaga Seloi Yaibagi kinduna korobagi subada pop launa sapup kanna thinki Seloi Yaibagi kinna korobagi makokta panbaga nongthang ama break launi yanki mafam adawaido mayamdo Seloi Yaibagi kingi safu phangi akanba nungsit ama bang launa humdore mayamdo manamanam hummi mayamdo khongpham masi haiphet lengnei nungsitugi safuna korobada magi mangaktu tiega humdrak taraga leimaida throk thrak launa sutrek na trek taki Seloi Yaibana korobado makhongna kotlaga inthoklaga tangjabigi manakta changlaga isalgi mateng yaudana aina ngasi maraibak thiraba sing asibu kanbo ithokloi ado nang kanano aise lona ichalgi tung induna imagi khongol lirakhiba tolaba mama amagi masani oh nang oiduni ne adude aigi tongda soro sara tawduna inarakpado butawna hoi mane aina ichalbu yamna thajana inarakhibane ichanna ibu lamjing lamtaktuna mafam sifau pubirakpane haimanba thokloi nupi mayamgi sak thongba korobagi manaiduna ahal nupi mayam amusu puthoraktuna Seloi Yaibagi mamasu yauraktuna matam kuirabagi tungda ngasidi mama masasu thengnaduna kapminare Yaimana atombada atomba korobagi magasamse kakthatlaga yumda pusi hoide ei kakjaraki hai iya atombana korobagi mangak atatpado I tap tap tana masamdu khudap paini yalaga tayai min halaga su magti aina kakle Yaimana Seloi Yaibada taribra safaba nang mathawna leba nupise mayum phawa thinbada mateng amukta pangbiyuna hakna ado nahak pakhang oiragadi ibe masisu leisabi male Seloi Yaibana iyamba aikhoi punna hanmina khrasi iyambagi asoba hisida punna tonglaga Yaipubido nupi mayam maraktagi tholaktuna ngasidi thawna pharaba ibungsing amadi ichena tawallaba aikhoi bu kanbibagi damak ngamkhai leitana thagatjaba natana nakhoi gilamandi singba ngamlaroi mayambu aikhoina ikok nona khurumjari nupi mayamdu kapnarei tangjabisu Seloi Yaibada yenglaga kapai mapukning nungsina Seloi Yaibagi mamana mafamse phatte isasa aduna mafam asidagi kuina leithadana hijawsida kasi mayam law mafamse phatte Seloi Yaibana mamada mayamgi damak nasaleima mayam ai korobagi sana sangaise mai thadoklamke mayam hida kakhanaro aduba tangjabidi Seloi Yaibada yengna hidu lamlaga kari Seloi Yaibada momon nokna kalak mityeng amaga loinana Seloi Yaibasu tangjabigi matawduda momon noklaga korobagi sana konungdu mai chukhali korobagi fajaraba sana sangaidu akiba phangna maina chakhobadu hida tongliba mayamduna mamit khana pena yenglaga korobagi phatraba maphamdudagi tapna lapthori korobagi sana konungdo mongphom olhawi yaima amadi atombagi lanmi singna hi mayamdu tungmang senaduna ngak sena puri tangjabidu Seloi Yaibagi manak nakna phamli hidugi mataida tonglaga malang nungsitna leisabi samlangdu humna Seloi Yaibasu sangningli tangjabigi manakta ikai hangoiba thadoktuna laibak phaba haibaduni numit kharani mayamdu yaimagi yumda leibaduda atombadu Yaipubiga sakhangnaramle
Makhoi ani nungsi waithungnagadaba matamsu ngaiduna leiramle. Aduga seloi yaibaga tangzabigadi lan halakpada thamoi thamoi pinakrabani. Makhoi anisu nungsi waithungnagadabagi matam ngaiduna leiraba pakhang leksani.